Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы» хәлыбзиақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб инапынҵақәа рынагӡара напы аиркит. Имҩаԥысит аҳәынҭқарра ахадеи аԥыза-министри реиԥылара. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа Москватәи амашьынамҩатә ҳәынҭқарратә техникатә ауниверситет аҟынтәи аделегациа идикылеит. Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аилацәажәара далахәын Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Мшаԥымза 12 рзы аковид чымазара ашьҭахь инапынҵақәа рынагӡара напы аиркит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ковид чымазара зыхганы аусура иҭыҵыз аԥыза-министр Александр Анқәаби аиԥылара мҩаԥыргеит. Дара алацәажәеит атәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьеи аиҳабыра иаарласны ирыӡбараны иҟоу азҵаатәқәеи. Александр Анқәаби Владимир Делбеи афинанстә зҵаатәқәа ирылацәажәеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит аиҳабыра русуратәы абиуџьет аанагӡашьа, акоронавирустә инфекциа ауааԥсыра рацәыхьчаразы иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа. Владимир Делба иазгәеиҭеит мшаԥымза 12 рзы атәыла алагалақәа миллиардки 200 миллиони рҿынӡа шартәаз. Ари 21% рыла еиҳауп иҳаҩсыз ашықәс иаҿурԥшуазар. Владимир Валерьевич, добрый день. Скажите кратко о состоянии дел в бюджетной сфере, как идёт финансирование по проектам, в частности, что в здравоохранении, как финансирование работы по борьбе с ковидом, ну и другие текущие вопросы, которыми вы занимались каждый день. Уровень доходов нашей страны на сегодняшний день составляет 1,2 миллиарда рублей. Эти показатели свидетельствуют о темпах роста по отношению к предыдущему году, к аналогичному периоду, в объёме плюс 21%. Такие показатели нам дают возможность оценивать ситуацию как достаточно стабильную в этой сфере. Я говорю исключительно только о собственных доходах государственного бюджета. А вот мы опираемся сегодня на ключевые позиции, которые обозначены как приоритетные в части использования государственных средств. Несомненно, по-прежнему остаётся приоритетность — это меры по защите населения от ковид. Как известно, бюджетом 21-го года предусмотрено отдельное мероприятие в структуре расходов Министерства здравоохранения, это 50 миллионов рублей на борьбу с ковид. Часть из них уже была направлена, в частности, на приобретение необходимых медикаментов и препаратов для лечения наших граждан. Кроме того, активно финансируются расходы по всем целевым программам системы здравоохранения, в частности, также централизованное приобретение медикаментов для нужд системы, кадровое обеспечение для системы здравоохранения и другие аналогичные позиции. Темпы финансирования фонда оплаты труда составляют на 12-е число плюс 15% по отношению к прошлому году, и сегодня достигли они на 12 апреля 65% по всей стране. К сожалению, пока ещё остаётся у нас наличие задолженности по выплате пенсий нашим гражданам. За март месяц там больше 65 миллионов. Да, за март месяц, да, именно такая сумма, 65 миллионов рублей, остаётся невыплаченной. Мы прилагаем усилия для мобилизации задолженности. И хочу сказать о беспрецедентной поддержке республиканского бюджета в первом квартале бюджету пенсионного фонда, который достиг 105 миллионов рублей. Как вы оцениваете работу налоговой службы за прошедшие три месяца? И таможни в том числе. Тот ритм, который был задан по мобилизации задолженности с прошлого года, он сохраняется. Мы наблюдаем тенденцию роста доходов как налоговых, так и таможенных платежей. Вот, отмечаем динамику стабилизации налогоплательщиков по уплате. Обратили внимание, что снижается уровень пени, и это свидетельствует о том, что налогоплательщики уже входят в режим законодательства и уплачивают в соответствии с действующим законодательством в установленные сроки. В отношении таможенных платежей тоже хочу отметить динамику роста. Она очевидная, там превышает 20%. Если брать в натуральных показателях, то здесь тоже есть темп роста, но очевидным явилась работа по администрированию этих платежей. Атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аӡбамҭа инақәыршәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит, иалагало асанитартә ԥҟарақәа рыҿҳәарала аҵарамза 12-нӡа ацҵаразы. Ишдыру еиԥш, атәылаҿы азин ыҟам ачарақәа, иара убас аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа, ақьафурҭақәа, абанкеттә залқәа рҿы ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа. Иаазыркьаҿу аусутә визитла Аԥсны иаҭааит Пирогов ихьӡ зху Санкт-Петербургтәи амедицинатә технологиа ҳаракқәа рклиника ахаҭарнакцәа. Аделегациа идикылеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цыхнакиа. Аиԥылараҿы иалацәажәеит аусеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала, Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарра рыбжьаратәи еизыҟазаашьа ақәырӷәӷәара аус аҿы илагала ду азы Оҭари Аршба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩит Очамчыра араион ахада инапынҵақәа рынагӡара Беслан Бигәаа идҵазарц. Уаанӡа араион ахада инапынҵақәа назыгӡоз Артемон Габилаиа ихы дақәиҭтәуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны аҳәынҭқарратәи ауаажәларратә усзуҩ, Аԥснытәи аобласт комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ иҟаз Борис Адлеиба диижьҭеи 90 шықәса аҵра азгәаҭаразы аҳәынҭқарратә комиссиа еиҿкаауп. Уи хантәаҩра аиҭоит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Акомиссиа иара убас иалоуп акультура аминистр Гәдиса Агрба, акультура аусхкаҿы атәыла ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, Борис Виктор-иԥа иԥа Асҭамыр Адлеиба, Аԥснытәи АССР аминистрцәа рхеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Виачеслав Цыгәба. Москва имҩаԥысит Аԥсны аиустициа аминистр Анри Барцыци Урыстәыла аиустициа аминистр Константин Чуйченкои реиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылан аимадарақәа рырҭбаара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Аиԥылара алҵшәақәа рыла аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа аӡбамҭа рыдыркылеит рҿы аԥхьа иқәгылоу азҵаатәқәа рыӡбара алзыршо еицырзеиԥшу аусутә гәыԥ аԥҵаразы. Агәыԥ иазнархиароуп аусеицуразы есышықәсатәи аусмҩаԥгатәқәа рплан. Мшаԥымза 11 рзы Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҿы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь адепутатцәа ралхрақәа мҩаԥысит. Алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы 20 сааҭ рзы иаркын. Уинахыс алхратә комиссиа алахәылацәа абжьқәа рыԥхьаӡара иалагеит. Аҟәеи, Очамчыреи, Гәдоуҭеи, Тҟәарчали, Гәылрыԥшьи рраионқәеи ақалақьқәа Пицундеи Афон Ҿыци рҿы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри атәы аарыцҳауеит алхратә комиссиақәа. Убри аан аилагарақәа ҳәа акгьы азгәаҭам. Зегьы азакәан инақәыршәаны имҩаԥган. Абри атәы иҳәеит Аҟәа араион алхратә комиссиа ахантәаҩы Беслан Џьапуа. Гәдоуҭа араион аҿы алхрақәа еиҿкаарыла, насгьы еилагарада имҩаԥысит. Алхыҩцәа 40% иреиҳаны рыбжьы рҭиит. Абри атәы иҳәеит Гәдоуҭатәи алхратә комиссиа ахантәаҩы Лаврент Гәыбаз. Очамчыра араион аҿы алхрақәа рхы рыладырхәт 47% алхыҩцәа. Аҟәа алхратә ҭыԥқәа ԥшьба рҿы алхрақәа мҩаԥымсит ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар, 25% еиҳамхеит алхыҩцәа абжьыҭара инеиз. Абри атәы лҳәеит ақалақьтә алхратә комиссиа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Лана Цава. Зегьы иреиҳаны алхрақәа рхы рыладырхәт Гал араион ауааԥсыра, 58% алхыҩцәа рыбжьы рҭиит. Гал араион иаҵанакуа ахәбатәи алхырҭатә округ аҿы аиҭалхрақәа мҩаԥгахоит. Уаҟа иқәгылаз ҩыџьа акандидатцәа еиҟараны абжьқәа роуеит. Ишдыру еиԥш, араион аҿы алхрақәа мҩаԥгамызт 2011 шықәса раахыс. 25% еиҵамкәа алхыҩцәа алхрақәа рхы рыладмырхәызар, алхрақәа зымҩаԥымсит ҳәа иԥхьаӡоуп. Алхрақәа ирылахәыз рахьтә еиҳа абжьқәа зырҭаз акандидат аиааира игоит. Алхратә ҭыԥ аҿы иқәгылаз акандидатцәа рахьтә аӡәгьы иахәҭаз абжьы имоузар, усҟан мчыбжьык иалагӡаны алхратә комиссиа ишьақәдыргылоит анаҩс алхрақәа рымш. Аиҭалхрақәа мҩаԥгахоит ҩымз иахымгакәа. Иааиуа аԥхынтәи акурорттә сезон ҳабанӡазыхиоу? Апандемиа аамҭазы аԥсшьаҩцәа ҳтәылахь раара акарантин ԥҟарақәа ирықәшәо еиҿкаахома? Абарҭ азҵаарақәа ирылацәажәон мшаԥымза 12 рзы ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы. Уи далахәын Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥхынтәи акурорттә сезон аҿынӡа аамҭа маҷны иаанхеит. Аӡы, алашара, амҩақәа, амшын аԥшаҳәа ацқьара уҳәа, арҭ атуризм иашьагәыҭоу инагӡатәу зҵаарақәоуп. Зыӡбара иаҿу апроблемақәа шырацәоугьы иӡбамкәа иҟоугьы маҷым. Арҭ азҵаарақәа рӷьырак есышықәса иҵарны иқәгылақәо зҵаарақәоуп. Ауаажәларратә палата алахәылацәа аԥхынтәи асезон аартра аламҭалаз арҭ апроблемақәа ӡбашьас ирымоу аилкааразы азҵаара ақәдыргылеит. Уи адагьы ҳтәыла иаҭаауа атуристцәа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахыҵра шеиҿкаахо, насгьы урҭ ҳтәыла раҭаара акарантинтә ԥҟарақәа иахьынӡарықәшәо азҵаара шьҭырхит. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хьышба иазгәеиҭеит, атуризм аҿиара аганахьала акыр аусурақәа шымҩаԥыргахьоу, аиқәшаҳаҭрақәа шрыбжьарҵахьоу. Иара убас иреиҳәеит апандемиа шыҟазгьы ҵыԥх аԥхынтәи сезон цәгьамкәа ишымҩаԥысыз. Иара сынтәагьы ҳтәыла иаҭаараны иҟоу атуристцәа рхыԥхьаӡара шмаҷым. Убри аан иазгәеиҭеит, урҭ ԥаса егьырҭ аҳәаанырцәтәи атәылақәа ирҭаауаз зҭаацәаратә биуџьет еиҳау атуристцәа шракәу. Убри азы урҭ рԥылашьеи рыԥсшьареи дара рҭахрақәа ирықәшәо еиҿкаазар шахәҭоу. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иаҭахуп ашәарҭадара аԥҵара. Ашәарҭадара аныҟала аинвесторцәа радыԥхьаларагьы еиҳа имариахоит, иҳәеит аминистр. Ҭемураз Хьышба иазгәеиҭеит, иахьа Тамшь зыргылара иаҿу атуристтә комплекс амҽхак шыҭбаау. Иара убасгьы ас еиԥш иҟоу апроектқәа егьырҭ араионқәа рҿы аиҿкааразы аицәажәарақәа шцо. Ҭемураз Хьышба иажәақәа рыла, ҳреспублика мрагыларахьтәи ахәҭаҿы аҳаирбаӷәаза анаартха, атуризм ирласны аҿиара шалшо. Иахьазы Аԥсны еиҳа атуристцәа зҭаауа атәылақәа ԥшьба ирхыԥхьаӡалоуп. Отельерцәа рхеилак ахантәаҩы Асҭамыр Ахба иҳәеит, егьырҭ атәылақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ҳсасааирҭақәеи ҳсервиси аиҵахарақәа шрымоу. Аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара анырацәаха, урҭ рымаҵ зуа ауаагьы рԥышәа ацҵара азҵаара ишахәаԥштәу. Азҵаара есқьынгьы иқәҳаргылозароуп, уи азҵаара анықәҳаргыло иабазыҟаҵо урҭ ауаа, ма рԥышәа иацырҵама, уи еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵама? Ара Ҭемураз Владимир-иԥа иҳәоит, Европа иҟаз, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟаз, иахьа ауаа ҳҭаап ҳәа ргәы иҭоуп ҳәа. Ҳара ибзианы иаҳдыруеит, иара асовет мчра анҳамаз акәзаргьы, Европа иҟаз асасааирҭақәа рыҩаӡара змаз еиԥш, ҳара Аԥсны аҩныҵҟа иҳамаӡамызт. Урыстәыла аҵҟа ихаҵанакуаз иҟазҭгьы, ари Аԥсны аганаҿ иҟаӡамызт. Иҳамҳәаргьы, ҳахкәадақәо ыҟоуп, аха уажәы ҽнактәи аусула ҳаилацәажәаны, ма аминистр иацы иааиз иахьа ҽнакла изыӡбоит, ма иара егьысгьы ҳәа, уи ҳхы ҳамжьап, аамҭагьы хәыҷык иҳацәцаз рацәоуп, аха уигьы иҳацәцаз агхақәагьы ыҟоуп ирацәаны, аха аӡәгьы ишԥныҳәо иаҳамҭароуп. Арагьы ҳтәоуп, абыржә избоит, аиҽԥныҳәарақәа ҟаҳҵар ҳҭахуп. Абри аиҽԥныҳәарақәа хәыҷык ҳаҟәыҵны, са сгәаанагароуп исҳәо, саҭамзааит ус сахьцәажәо, аха хәыҷык ԥхьаҟа даҽа шьаҿак алаҳхыр ҳәагьы. Ауаажәларратә палата алахәылацәа алацәажәеит ҳтәыла атехникатә шәарҭадара. Заа ишьақәыргыланы иҟазароуп аепидемиологиатә ҭагылазаашьа анеицәаха аамҭазы, хыԥхьаӡарала заҟаҩы ачымазаҩцәа ацхыраара ҳазрыҭо, аԥсшьаҩцәеи аҳәаанырцәтәи аусура ҳәа иаази налаҵаны. Ари атехническая безопасность уажә ачымазара хәыҷык ҳазыцәшәо. Иахьа иаҳдыруазароуп, ачымазара аганахьла, нас иҳаҩсқәаз ашықәс иналаҵаны, ҳаԥхьаҟа аԥсшьаҩцәа роума, иара егьыс аус зуа роума, ҳажәлар роума, шаҟаҩы ацхыраара роур ҟалои. Уи ацхыраара адагьы ара нас еилкаау усуп, иаанкылоуп аҭыԥқәа, нас имаҷуп иҳамоу арҿиара аганахьла, Шәачоума, иара егьысума, ҳхы иҳархәар иҟало ҳаиқәшаҳаҭрақәа инрықәыршәаны. Уи адагьы ауаа аус зуа. Абра иашаны ишәҳәеит, аинвесторцәа ртәы шәалацәажәозар, аинвесторцәа рыдагьы ари ДНР, ЛНР ҳәа аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳан, аҟынтә иаауаз роуп аус зуаз асасааирҭақәа рҿы, нас абри изрыцқьоу егьиуа ҳәа иҟоу. Урҭгьы нас рыҩаӡара кәадоуп, нас избан акәзар, ҳара иахьа иҳамаӡам абри аквалификациа ҳазырҳәо, аԥҟаԥҵәа, уи инақәыршәаны иҟалар, уаҵәы нас ауаҩы аус шҟа иигогьы, иквалификациа ма иара абра нас дахахысуа, аршаҳаҭга изҭо, уи иҟалара рзыҳәангьы амиграциатә процессқәа имҩаԥысуа ирманшәалатәуп. Сынтәа Ҭырқәтәыла аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьеицәахаз иахҟьаны, уахь изымцо рыхәҭак ҳтәыла иаҭаауеит ҳәа азгәарҭоит атуризм знапы алаку ауаа. Ари узыргәырӷьаша фактуп, аха урҭ рыдкылашьагьы ҳақәшәаразы атуризм аминистр мацара амч ақәхаӡом, араҟа иаҭахуп зегь ҳаидгылар, иҳәеит Низам Ҳапат. Еиҿкаатәуп, ҳҿаԥхьа иқәгылоу апроблемақәа еилкааны хылаԥшра азҭало Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи атуризми рминистррақәа, ауаажәларратә палата, аҿар уҳәа еидызкыло акомиссиа ҷыда. Мызкума, жәамш рума, мчыбжьык знык-знык еизоит абри акомиссиа, НВД, иаҳҳәап, ахьчара аганахала атурист хьчатәуп. Иҟауҵеи, шәызҿу закәи ҳәа азҵаара ықәшәыргылоит. Иаҳҳәап, ақалақь аиҳабыра ҳамҩақәа зеиԥшроу ижәбоит, ус акәӡами? Иааигәахоит, мызкы-ҩымз акәым, нас, маи рзы абыржәы ихыҵны иаауеит ҳәа ҳар зегьы ҳарзыԥшуп. Ахаан убас иҟамлаӡацт, аха иҟаҵатәу аусқәа ицәырганы, адҵа рыдҵаны, нас, ишԥарҳәо, идрыҟаҵатәу. Низам Хапат игәаанагарала, атурист сезон ныҳәаҵас ҳазыҟаҵазар ауп, уи азы еиҿкаалатәуп лассы-лассы аконцертқәа, иара убас азҿлымҳара аҭатәуп адәқьанқәа русура аамҭа. Уи Европа иашьцылаз абра дааины, амшын дҭалеит, аҩны дааит, дтәеит, нас агәалазар нышьҭумхрак, агьашәца дааӡом. Убри азыҳәан ҳара зегьы аҭагылазаашьа ирзыҟаҳҵароуп. Убри избан ҳара изыҟаҳамҵои амшын аҟәараҿы ахәыҷқәа есымшьы аконцертқәагьы, ҳара ҳкультурақәа дызҳарымбои? Абри ныҳәарак аԥшь, хымз, ԥшьымз, аныҳәарак аԥшь имаԥакыр иҟамлаӡо? Иаҳҳәап, апроспект Мира ҳмагазинақәа асааҭ 6 рзы иҳаркуеит, аҩныҟа итәоуп. Атурист анааилак, амшын дҭалеит, иԥсит, ахәылбыҽхан даадәылҵыр, нас ари Ҭырқәтәыланда атекстиль ахә мариоуп ара, ари Урыстәыла аналог даараӡа ахәқәа рацәоуп, нас в основном турецкий текстиль. Ара ҳа ҳҿы ахәқәа мариоуп. Еибаҳәан амагазинқәа до 12 часов, сааҭ 12 рҟынӡа иаатны иҟаҳҵар, акциақәа ҟаҳҵар, дара ҳаарыԥхар, ҳмагазинқәа иадыркуа ашҟа акризис ауп ҳәа, убырҭ зегьы ҳхы иархәаны, атуризм ҳхы иархәаны, економика, ақыҭа анхамганахала, абри, иаҳҳәап, аџьармыкьа, зехьынџьара, ишԥарҳәо, туризм это динамика. Зехьынџьара отрасльқәа ишьҭнахуеит, аха просто ҳара ҳаиҿкаазароуп. Абасала ҳазыԥшуп аԥхынтәи атурист сезон. Иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рацәаҩхоит ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Ари аус знапы алаку ргәаанагарала, аԥсшьаҩцәа рыдкылашьа ҳақәшәар, дара есышықәса иаҳҭаауа туристцәахоит. Иаарласны иаҳзыԥшуп узыргәырӷьаша даҽа хҭыск. Лаҵарамзазы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп зымҽхак ҭбаау жәларбжьаратәи атурист форум. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥы 12 рзы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа Москватәи амашьынамҩатә ҳәынҭқарратә техникатә университет аҟынтәи аделегациа идикылеит. Аусура арҿиареи еицырзеиԥшу аҵаратә программақәа рынагӡареи роуп аҩганкгьы хықәкыс ирымоу. 2020 шықәса рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Москватәи амашьынамҩатә аҳәынҭқарратә техникатә университет аамҭала аректор инапынҵақәа назыгӡо Андреи Келлери реиԥылараан аимадарақәа рырӷәӷәара иаҵанакуаз азҵаарақәа ирылацәажәеит. Сынтәа 15-ҩык аԥсуа абитуриентцәа Москватәи амашьына-мҩатә аҳәынҭқарратә атехникатә университет аҭаларазы алшара рымоуп. Аргылара, амашьынатә транспорт, атранспорттә процессқәа ртехнологиақәа уҳәа азанааҭқәа хәба рыла. Московский автомобильно-дорожный государственный технический университет, МАДИ, в этом году будет рад принять абитуриентов из Республики Абхазия и предоставляет им 15 бюджетных мест по следующим специальностям. Строительство, плюс строительство уникальных зданий и сооружений, автомобильный транспорт, менеджмент, экономика, технология транспортных процессов, это логистика. Очень широкий перечень специальностей, который подходит и для мальчиков, увлекающихся техническими науками и предметами, и для девочек, хорошо знающих иностранные языки. Ауниверситет ахаҭарнакцәа арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы иҟазаауеит. Аусеицура ахырхарҭа арҿиареи аԥсуа абитуриентцәа имҩаԥысуа аконкурс атәы рзеиҭаҳәареи рзы. Амҩақәа зегьы Москватәи амашьына-мҩатә аҳәынҭқарратә атехникатә университет ахь унаргоит, 2021 захьӡу аинтеллектуалтә еицлабра жәларбжьаратәиуп. Абитуриентцәа мшаԥы 22-нӡа ауниверситет иатәу асаит аҿы ашәҟәы рыҽҭаргалароуп. Анаҩс мшаԥы 24 рзы аматематикала атест иахысуеит. Хотелось бы ещё сказать, что основная прелесть нашего конкурса заключается в том, что результаты теста будут объявлены уже 5 мая. То есть 5 мая ребята, которые участвовали, уже будут наверняка знать, что они поступили. И это поможет избежать вот, ну, вот этой вот летней суеты после окончания школы. Предусматривается общежитие, которое в 15 минутах от университета, сам университет в 3 минутах ходьбы от метро «Аэропорт». А также предусмотрены стипендии. В МАДИ одни из самых высоких стипендий по Москве, то есть она начинается с 3000. Мы платим всем иностранным студентам стипендию обязательно. Соответственно, размер стипендии уже будет варьироваться от успеваемости каждого студента. Максимальная стипендия у нас около 11-12 тысяч, что очень и очень неплохо. Ҳтәыла иаҭаху аспециалистцәа разыҟаҵаразы алшара ахьыҟоу акыр аҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Агәыӷрагьы ааирԥшит жәларбжьаратәи аицлабра иахысны ауниверситет иҭало аԥсуа абитуриентцәа шыҟало. Аиԥылараҿы иазгәаҭан аконкурс аҽалархәразы ашәҟәы алазҵахьоу аҭыԥантәи алахәылацәа шыҟоу. Ҳәарада, ара ҳаушьҭымҭацәа ақәҿырҭроуп, избан акәзар, ари техникатә хырхарҭоуп. Уи ҳара ҳспециалистцәа даараӡа имаҷуп. Насгьы иара техникатә хырхарҭа ҳаззаҳҳәо аԥеиԥш ду амоуп. Иахьатәи амҩа ргылароума, ацҳақәа ргылароума, егьи уҳәа убас иҵегьы, ҳәарада, убарҭ реиԥш иҟоу специалистцәа, зыҩаӡара ҳараку специалистцәа даараӡа иаҳҭахуп. Дара 30-ҩык арзаҳалқәа рыдыркылоит, аха 15-ҩык алырхуеит. Даргьы, нас, здырра ҳараку астудентцәа дара иаҳа, нас, убарҭ еиҳа ирыцклаԥшуеит. Иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзазы Аслан Бжьаниа Москватәи амашьына-мҩатә аҳәынҭқарратә атехникатә университет даҭааит. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит Аԥсни ауниверситети аусеицура рыбжьазар шакәу, насгьы аҵараиурҭаҿы аҵара зҵарц зҭаху аԥсуа ҿар адгылара шрыҭалатәу. Аслан Бжьаниа ари аҵараиурҭа даушьҭымҭоуп. У нас прошли обучение и вернулись в свои страны, успешно работают многие тысячи выпускников. В разных странах мира выпускники МАДИ стали министрами транспорта на Кубе. Министр транспорта Нгуен Ван Тхе работает во Вьетнаме. Министр экологии и природных ресурсов господин Самак Фалсина работает в Лаосе. И выпускник дорожно-строительного факультета нашего университета Аслан Георгиевич Бжания является президентом Республики Абхазия. Мы гордимся своими выпускниками, мы поддерживаем с ними связь, мы всегда их рады видеть в своих стенах. Москватәи амашьына-мҩатә аҳәынҭқарратә атехникатә университет ахаҭарнакцәа Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа ауниверситет ахь ааԥхьара ирҭеит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи алахәылацәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа Саиански марш захьӡу аицлабра аҽалархәразы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Абри атәы аанацҳауеит атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Ҳаруаа раԥхьаӡа акәны ари аицлабра рхы аладырхәуеит. Дара абаҩрҵәыратә зыҟаҵара бзиа аадырԥшыроуп. Бџьарла ахысра иара убас ашьхараҿы имҩаԥырго аицлабрақәа рҿгьы рхы ԥыршәароуп. Аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны 34 конкурс мҩаԥгахоит. Иара иалахәуп 15 тәыла. Раԥхьатәи аицлабра Саиански марш мшаԥымза 14 рзы имҩаԥгахоит, ихыркәшахоит мшаԥы 17 рзы. Сынтәа ҳара ҳҽалаҳархәуеит Саиански марш ҳәа зырҳәо аицлабрақәа. Ара быжь-ҳәынҭқаррак рҟынтәи иреиҳау агәыԥқәа ачҳаныҟәаҩцәа рҽаладырхәуеит. Аицлабрақәа ҩымш ицалоит, насгьы уажә зегьы аҽазыҟаҵара иаҿуп. Еиҭах ари ашьхақәа рахь ахалара иаразнак иҟалаӡом, избанзар аҳауа уҽауршьцылароуп. Иара уадаҩрас иҟоу иара амаршрут ауп, ҩымш амҩа ҳақәхоит, 50 километр ҳныҟәароуп. Есышьыжьымҭан ҳгылоит, хәылбыҽханӡа аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Аиҳабацәагьы иҳацу иҳацхраауеит, иаҳзымдыруа ҳаҵарҳәоит. Ҳаргьы ҳгәалаҟазаара даара ибзиоуп, избанзар Аԥсны ахьӡ шьҭаҳхуеит. Аиааирахьгьы ҳхы хоуп. Рашәарамза 9 инаркны 15-нӡа Аҟәа имҩаԥысуеит аԥшӡара аконкурс. Уи рхы аладырхәит 50-ҩык аҭыԥҳацәа Аԥсни Урыстәылеи рҟынтәи. Аконкурс рҽаладырхәырц рылшоит 18 шықәса зхыҵуа инадыркны 48 шықәса зхыҵуа аҭыԥҳацәа. Апроект шьақәгылоуп еиуеиԥшым апрограммала, иагьхыркәшахоит рашәара 13 рзы. Аиааира зго ирымоуп алшара анаҩс Лас-Вегас имҩаԥгахо аконкурс аҽалархәра. Аконкурс аԥҟарақәа ртәы дазааҭгылеит акультура министр Гәдиса Агрба. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа имҩаԥысит апресс-конференциа амилаҭтә ассоциациа акультура, аспорт, аԥшӡара ҳәа иахьӡу апроект ҳадыргалеит, кыр шықәса имҩаԥысуа Урыстәыла апроект, Мисс и Миссис Урыстәыла ҳәа убыс ахьӡ амоуп. Убыс иҳадҵаалеит, ҳара убыс агәаҳәара ҳамоуп Аԥсны имҩаԥаҳгарц убри аконкурс ҳәа. Уи аконкурс имҩаԥысуеит июнь 13 рзыҳәан. Ари аҩыза апроект ианҳадыргала, хымԥада, ҳаргьы адгылара раҳҭеит. Уи аконкурс имҩаԥысуеит Аԥсны аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны, ахыбраҟны. Насгьы дара аконкурс еиҿызкаауа рхаҭарнакцәа убыс рҳәеит, уажәы маи 8 рзы Аҟәа аҳҭнықалақь имҩаԥысуеит еиԥылара Аԥсны иқәынхо ҳаӡӷабцәа, аҳәса, агәаҳәара змоу, алшара змоу, убри аконкурс рхы иаладырхәыртә алшара роуеит ҳәа. Убри аҟынтә, ҳа ҳзыҳәан, акультура аминистрра ҳганахьала ари апроект даара ибзиоуп, ҳара ҳкультура ӡырызго, насгьы убыс ҳеилацәажәеит, иара аконкурс ианымҩаԥысуа, аԥсуа костиумқәа иршәырҵоит аконкурсантцәа, уи иӡырнагоит ҳара ҳхатә традициатә культура. Убри аҟынтә, ҳара акультура аминистрра ҳганахьала убыс иҳаӡбеит ари апроект ҳадгыларц азыҳәан. Насгьы иҵегь иара апроект аҽазыҟаҵарақәа уажәы имҩаԥысуеит, насгьы убри аинформациа аҽазыҟаҵарақәа шцо ала аинформациа шәаҳҭалоит. Мшаԥымза 12 рзы Урыстәылеи Асовет Ҳәынҭқарра иаҵанакуаз атәылақәеи иазгәарҭоит акосмонавтикеи авиациеи рымш. 60 шықәса раԥхьа абри амш аҽны аракета «Восток» акосмодром Баиконур аҟынтәи ишьҭыԥрааит. Уи акосмос хыбаҿы дыҟан раԥхьатәи акосмонавт Иури Гагарин. Иара 108 минуҭ акосмос аҿы дыҟан. Уи наунагӡа аҭоурых аҿы иаанхеит. Акосмос ахь аԥырразы аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳтәылагьы. Аҟәатәи аҭҵаарадырратә институт аексперименталтә патологиа атерапиа рыҟәшаҿы ирааӡаз амаамынқәа акосмос раԥхьа ицақәаз иреиуоуп. Мшаԥымза 12, ауаҩытәыҩса раԥхьа акосмос ахь даныԥраз амш 60 шықәса аҵра инамаданы, ҳтәыла ашколқәа рҿы имҩаԥыргеит акласстә сааҭқәеи еиҿыркааит асахьақәа рконкурсқәа. Аҵаҩцәа идырбан афильмқәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, апублицист, аиҭагаҩ Виктор Кәыкәыскьыр иԥсы ҭазҭгьы 70 шықәса ихыҵуан. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла еиҿнакааит агәаларшәаратә еиԥылара. Аусмҩаԥгатә иалахәын Виктор Кирилл-иԥа ибзианы дыздыруаз, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус ицызуаз иҩызцәеи коллегацәа. Виктор Кәыкәыскьыр иусумҭақәа ирнубаалон иара аԥсҭазаара аганахьала имаз апринципқәа, иажәа џьбаран. Аибашьра ашықәсқәа раан ирацәоуп иџьабаа. Усҟан аинформациа аиура даара иануадаҩыз, Виктор Кирилл-иԥа еснагь дашьҭан иҿыцу, иҵабыргу аинформациа аиура ҳәа азгәарҭеит агәаларшәаратә еиԥылара иалахәыз. Раԥхьатәи амш инаркны Виктор аԥсуа журналистикаҿы азеиԥштә хәшьара аноуҭо, злагамҭа, публицистикатә лагамҭа ҳаракуп ҳәа иазуԥхьаӡа ша Виктор Кирилл-иԥа Кәыкәыскьыр иахьа уи имшироуп, иахьа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 70 шықәса. Ҳара бжьаратәи абиԥара иаҵанакуа ҳзыҳәан ҳаиқәлацәоуп ҳәа абас ҳгәы иабон еснагь, ҳара қәрала дышҳаиҳабызгьы. Сара хаҭала агазеҭ Аԥсны аҿы аус ицаауан. Уи дызнысыз ажурналисттә мҩа акырӡа ихьанҭоу, акырӡа иуадаҩу, иара иԥсҭазаара ахаҭа аиԥш аџьабаа рацәа зцыз, аԥсҭазааратә, арҿиаратә, аха убырҭ зегьы дыриааины, аԥсуа журналистикаҿы абас илагамҭа аанижьт ҳәа уҳәартә еиԥш иҟоуп, убри ауп ҳара иахьа азин ҳазҭо, иара игәалашәара иазкны абас еиԥш иҟоу аиԥылара амҩаԥгара. Тҟәарчал ашахтаҿы аус иуан. Убраҟа аус ахьиуаз, инаҷыданы иааирԥшуаз ажурналистикатә ахь агәыбылра, агазеҭ ахь ииҩуаз анҵамҭақәа ирыбзоураны агазеҭ Аԥсны дкорреспондент ҷыданы дҟалеит Тҟәарчал. Абжьаратә ҵара инаҷыданы, иреиҳау аҵара инаҷыданы, иреиҳау апартиатә школ далгеит Ленинград. Уи сара сзы хәыҷык ҷыдарақәак амоуп, ажурналист иреиҳау апартиатә школ даналго. Аха убас еиԥш иҟаз аҿырԥштәқәа ыҟан, иаӡәыкымкәан аԥсуа журналистцәа апартиатә ҵарагьы, иреиҳау апартиатә ҵарагьы иалгон. Иара уи, нас, иара идунеихәаԥшышьа иақәшәон ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ипублицистикаҿгьы Ажурналистика ажанрқәа зегьы ицааиуан. Информациоума, репортажума, зарисовкоума, очеркума, иара изы уи еилых-еилаҵа ыҟаӡамызт, избанзар зегьы еиԥшны ицааиуан. Апринцип злаз уаҩын ҳәа. Сара шәсазҵаауазар, Виктор ус апринципра иламызҭгьы, Виктор иакәхаӡомызт. Тҟәарчал ҳаҟан, журналистцәа ҳцеит аибашьра анцоз декабр азыҳәан. Иаргьы дҳаццеит, уара, иҳәеит, дааит иара. Тҟәарчал, Гәдоуҭа дааит, уара, иҳәеит, ателевизор аанкылеит, иҳәеит. Уаҳа информациа ыҟаӡам, иҳәеит, агазеҭ ҟаҳҵароуп, иҳәан, агазеҭ ҟаҵара азыҳәан даан, Гәдоуҭа иркьыԥхьит, атипографиаҿ уажә зегь ҳаиццоит, ҳаннеи нахыс иара ҳицуп. Нас избаз убриоуп, аоппозициахь ҳахьыҟазгьы, иара ақалақь аҟынгьы зегьы дырдыруан. Ҳәсагьы хацәагьы, аа, нан, Виктор иҟои, убжьы ҳмаҳаӡац, иҳәон. Нас, деи, зегь бзиахоит, шәымшәан ҳәа даагылан, дмыццакӡакәа драцәажәон. Даҽакы, аибашьра ашьҭахьы Виктор дыҟаӡам, дабаҟоу? Москва дыҟоуп рҳәеит. Иҟаиҵои Москва сҳәан. Иабхәындцәа Москва иҟоуп, Москваҟа днарыԥхьеит. Абас акәзар сҳәан, ҳшыҟаз акәымкәа, ну, рацәак мҵӡеит, уара, мызкгьы мҵит. Виктор дааит. Уара, Виктор, ԥшӡала отпуск уаама, уара, Москваҟа уцеит ҳәа рымҳәаӡеи ҳәан, иҟаӡароу, уара, уа, иҳәан, закәи сҳәан. Ауаҭах ԥхаӡа иҳәеит, аӡы ыҟан иҳәеит, аԥара ыҟан, ашьара ыҟан, стәаны, крыфара, крыжәра саналага, абра иааит иҳәеит. Избан уара сҳәан, уара избанзар, уара зегьы-зегьы амла шәаку, ахьҭа шәаку, ара шәыҟоуп иҳәеит, сара нахьхьи Москва стәоуп иҳәеит, икаижьын дааит. Шьыбжьык аахыс Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы уаҩы ибарҭоуп амшын ҟыз шкәакәа. Ақалақь ауааԥсыра хымԥада уи рылаԥш иҵамшәарц залшомызт. Дара амшын ҟыз асахьақәа ҭырхуеит, акраҿарҵоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апроректор, орнитолог Виктор Маланӡиа излаиҳәаз ала, егьырҭ аԥсаатәқәа реиԥш амшын ҟызгьы ача ҿауҵар ҟалаӡом. Уи ргәабзиара иаԥырхагоуп. Виктор Маланӡиа иажәақәа рыла, амшын ҟызқәа 40-50 рҟынӡа гәыԥ-гәыԥла иԥыруеит. Иҟалап ари агьада аҩызцәа ирыцәҟьалазар. Иара кьыс амам, ԥыҭрак ашьҭахь аҩызцәа ирышьҭаланы амҩа иацнаҵап ҳәа агәаанагара имоуп аҵарауаҩ. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, мшаԥымза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҽынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи наис ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.